Tini ang kaisa kok sana hwnwi ma phaikha. Tabuk cyber je cyber crime rok choli tongmani tai tabuk to tamo hwnai internet ni wngkha era jug ta, internet ni jug tai kisa tabuk ang khnakha wngkha Air India bai tai Domino's ni data leak wngwi thangkha hwnwi internet o tai hacker rok mane demand khaimani borok no rwliya tai o je hack leak wngwi thangkha hinwi khwnanai rok wngkonai saimanai rok khe Israel ni cyber wngko rok ta borok mankha ta online o thangwi. Hwnkhe tai o belai kheno chaya kwlai o je chini data rok leak wngwi thangmani ani bo ang na salsa na salsa ta ang bo Domino's o wngko kha. Salsa na salsa nwng norok bo wng khana cha khana arphuru to data mane nini mobile number rok personal detail rok rwya diba. Tabuk chini data rok nokni data rok norok bo to salsa na salsa to wngko khai khana travel khai khana Air India tei Domino's rok chai khana aro thangwi rok abo da chini data rok insecure ta sana thang khe company rok leak wngko rok hack rok wngjagwi thangbai wngkha bongni wngko rok no kom wngko wngkha bongni je tamo sanai store khaima rok bo aswk strong ya hwnkhe ba chini wngko rok like chwngno la prai no to jotoni aro no phaijak wngna ang kha khaio. Tamoni sanai call rok phaimani like nono like tower tai ATM obo hai rok wngnani chances kwbang ta because o je chwngni tao je bongni chini data leak wngmani obo to teibo ar borok rok kwbangma saimanjak chini opore information because chwng tabuk chwngno swngno SBI da nini account borok aro to bebak saimani thangmani tamo khe OTP rok sokpai kano abtwi rok khaijak chini borok khaimanta chini scam ta mar khe scam khaijago ta bong bagwi bong aswk chini information bong bagwi toni chini location rok saimani thangmani o chaya ta chini bagwi khe. Company ba tamo borok khe sai tong company khe kunu leak wngya bong ba tom thangma chini je thangma tongkho je se wngkha o phano tamo sadi je se wngkha o phano chwng je jaga phano wngkha tamoni website o hapkheno kisa kheno agree rok khaimani obo bo chaya kwlai belai kheno agree khaikha means to chini location access khainani photo access media bodor bod access naipai oro no chini bagwi bo chaya kwlai. Like aboni bagwi chini mobile rok le piling piling khe wngkha pha phaio phile khe tamo hwnwi sanai notification wngkha rok thike website rokni hoite bibinno bongni advertise khainani bagwi easy wngwi thango ta. Obono chaya ta chini bagwi khe bongni bagwi company tom thangna kun thaya company chini data nakha borok chini data bai use khai chwngno message rok khaikha hai rok khaikha oborok teisa chwngno je hacker rok chini use khai kwbangma crimes khaimano borok crime rok khaikha hwnkhe data use khai borok chini chwngno phosiri wngkoi mano bejalo khiklai mano o phairok ta oro chaya ta tabuk abono huske wngkha bai di mato jese online hap phano kisa atwi rokno khel khai hap di. Tabuk norok sinai tabuk ni jugo to kisa phano kisa mobile internet ni jug kisa kheno tamo kok salaio YouTube vlog potre pot vlog bolte kong norok hapmani ek theke bai mobile iPhone manai potre pot lote jok abo fake jotono abo to fake. Abono chini ta chwng chini government bo mane aboni twi strong action nana nango like tamo sanai norok aswk jora twi norok o bongni data no mane information no use khaimano tarpore norok automatically delete ma khainai hwnkhe tai chini keba credit card bai keba debit card bai payment khaio aphuru rok obo rok detail rok oborok bo bong thani torok thango oborok loge loge oborok to chini nanan kok kwrwi bong company rok. Kok obo rokno bongno wngkha khaina nango ta strong kaisa rules swlamna nango ta chini je government choli tongo Indian government. Tini aswkno salai sao tabuk tini norok naitongni vlog khalai khe nai kisa yango Sudarshan song yango. Sok pailaikha finally oro Sudarshan song yango. Oro dogan de sari gong khe no dogan ni dogan da nuhjai tongkha bo. Omo dogan. Oro chop le phaila bora rok phalo ta bora bugini rok phalo tei tongkhe ino phaibai kap phaiya kubula. Ari kwlai khe dogan de rwlaio. Bong nok lama gana o no. Sokpailaijak chwng tabuk, bike phailio, o bike bai. Kolomo, satungbo tungma ma, jekhe kolom kunu saimaya ajkal. Watwi bo waisa phuru simi phaithangkha kisani bagwi. Haini hai se thangpai kha watwi rok. Aro kisani bagwi watwi phaiya phano chukha phaimale chakha, haiphano ta haini hai se kwrwngwi thango watwi. Takhai salo khe daily tungkha, hai tongna jaga kwrwngwi thang ekbare, bo jaga tongna, bo jaga chana. Obostha kharap. Tamo nogo tom khai tong naigena, habwi thangwi naigena. Nwng kolomna rok bo rwng hai ja. Ang le tini puila khwlai nwng kolomna rok rwngo hinwi. Haiya. Ma kolom bwla. Aswk din tongwi kolom yangwi tongkha nwng. Tini satung tung kha bwla. Satung tamo hinwi tung saba. Khaijak mano kisa satung tamo hinwi tung. Oh, obo do satung to nukjakya bai le. Hayani ko, dak kotor 5ta baji tongmani da. Obo khe dukan o jaga ni. Market choli. Sari kung khe chomok ekbare. O ma. Tungkha o. Ha? Abono hop hop. The next day. Tini sokpailaijak van no ta gari bai khana trial ni bagwi thana tong khe gari bai tini aino kaisa trial tigna lai gana borok khe gari sikinai bo gari sikinai ang khai trial khainai gana it nalaijaknai hai de mal khe it rok nalai chwngbo tak thangwi tong khe saklom side bai chwng. Satung khe belai kheno tungkhlai tongkha. Oh ma. Borke, mane, accelerator, gear, tam bahai sai khna rwdi. Ba tam tam sai ma kok. Ang kok man sai miya. Kon sai miya kok. Aha, sai manai ya. Tungko tam nai. Oh. A B C, A for accelerator, B for brake, C for clutch. Ate kok da? S for, S for? S for tamo? Steering. Steering. Tai? M for? C for chakka de. M for? Mirror. Mirror. Abo twi rokno saiman nango basic. Obo wngkha basic gari ni. Norok saijaman. Saimaya khe o video ni through saimanai. Nai tongdi, himdi chaliya. Lama kwnwi kwcharo phailaijak. O gari naisidi. Oro se lama o trial khainani bagwi. Ek jaga bonai. Gari start rijak tabuk. Gari rijak, start. Bwskang kisa thangdi. Yang side ni, yang ni, abo kaisa mul tini ro looking glass de. Abo ni borabo, wah, khe thangni. Abo no tak, abo no tak ni ba, da, ayan tei off tak kala sinai. O abo no nuk tong de abo. Abo. Abo nuk tong de ba. Looking glass se. Abo no ay. Abo ni suja khai thani ta target. Do, thani jao. Yate kaban thang ni. Ha. Tobna aro tarik sai ya. Chalo. Ha. Ha. Ha, ha. Ane. Kisa khobjak ka. Yang ni. Takti sang ka thaching sai. Bas. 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 Chalo. Chalo. Ya, ikhe tandi, debra tandi. Ayang, ayang. Beleng kha.